Siwmai, enw yw Sam, dwi'n 19 mlwydd oed, yn reddol o Landeilo ac yn bellach yn byw yn Gaerdydd. Helo, enw fi yw Katie, dwi'n 20 mlwydd oed, dwi'n canu yn y band Crwma. Helo, Gwion ydw i, dwi'n un hanner o'r band Electronic Ruffian a dwi'n 23 mlwydd oed. Helo, enw fi Cadi, dwi'n astudio ym Mhrifysgol De Cymru Gaerdydd a dwi'n 20. Siwr i Dylan o Aber 23 a dwi'n byw yn Gaerdydd. Felly, y pwnc cyntaf ni am drafod heddiw, wel yr unig bod ni am drafod heddiw, am 5 munud yw'r Eisteddfod yn berthnasol i bobl ifanc heddiw, ac os ddim, pam dechrau nawr, Dylan? Ie, fi'n cael ei bod fi'n dwlu mewn Eisteddfod, mewn bob blwyddyn, wedi ers yn un fachgen bach, a fi'n os yn ffyn rhywbeth newydd, wel ddim rhywbeth newydd, ond rhywbeth sy'n berthnasol i fi yn bob blwyddyn. So, mae bands na Lenny, mae'n mynd i fod cinema am y tro gyntaf, sy'n berthnasol bobl ifanc. Tanco, hwnna prif reswm y pawb yn mynd i Eisteddfod, tanco, pobl Cymraeg. Ond mae'n beth newydd ers Eisteddfod Caerdydd 2008. Na, Eisteddfod yr Urdd oedd yna. O, Eisteddfod Urdd yna fe? O, I guess ni'n siarad am y ddau. Ie, dwi'n meddwl bod Eisteddfod Genedlaethol lot mwy fatha perthnasol na Eisteddfod yr Urdd, dwi'n meddwl. Jyst achos, dwi'n meddwl bod Eisteddfod yr Urdd, ella mae fi sy'n tyfu fyr un, ond bod Eisteddfod yr Urdd wedi bod yn lot mwy fatha bach ag... Dim lame, ond fatha... Fi'n cael ei mae fe'n Eisteddfod i blant o'n nhw, so chi'n mynd i Eisteddfod yr Urdd, chi'n blant, so lle na pam yn sy'n mynd llai, achos... Ie. Lle dwi'n meddwl bod Eisteddfod Genedlaethol, maen nhw'n cynnig... Mae'n mor eang i gymaint o oedranna gwahanol, ond gan trafod bobl ifanc, ond dwi'n definitely meddwl bod o. Yr unig broblem allan ni'n meddwl am yw, dwi ddim mor berthnasol, mae'n berthnasol i ni fel pobl Cymraeg, fel Cymru Cymraeg, siarad Cymraeg, ond wedyn ni bobl sydd ddim rili'n siarad Cymraeg adre. Dwi ddim rili'n cynnig lot o bethau, neu lot o wybodaeth i bobl newydd ddod, sa'n credu. Cos mae cymaint o bobl, fel o'n i'n siarad pobl pan o'n i'n ysgol, fel yn gweud lle o'n i'n mynd, a ni'n disgrifio fe, ni'n disgrifio be oedd na, a o'n i'n fel, oh, sounds class. A wedyn, o'n i'n mynd, oh, what's it called? Eisteddfod yn bladi bla. A o'n i'n fel, oh, right, hold on. O tro cyntaf i maes bi o blynyddoethau, o'n i ddim yn gwybod, wel dwi o y cymoedd, felly, wel mam a dad fi ddim yn siarad Cymraeg a stuff, so dwi byth fel tro cyntaf i Eisteddfod Genedlaethol o blynyddoethau. A o'n i wedi synnu ar beth oedd maes bi, oedd yn masif. Mae mwy fel festival na gwen o beth arall. A yn credu ffordd mae'r Eisteddfod gallu bod yn mwy perthnasol i pobl ifanc. Wel, i'r pobl ifanc na sy'n dod o yr un cefndir y fi. A rwy'n credu mae'n arf rili bwysig i hybu pobl defnyddio'r Gymraeg yn cymdeithasol. Fel, os mae mam a tad ti'n siarad Cymraeg, yn naturiol ti'n mynd i siarad Saesneg dy ffrindiau ti. Chos ti'n siarad Saesneg adre. Felly, ie. Cos ni'n meddwl, o'n nhw'n trafod symud y Eisteddfod i Gaerdydd, a wedyn rhannu popeth, so yn hydrach na cael maes, defnyddio pethau lleol a adeiladau lleol. Ond wedyn mae hwnna'n meddwl bydd rhaid i chi talu am popeth yn ego, so bydd rhaid i talu mewn i babell le, neu bydd rhaid i talu mewn i caffi, Mr Eisteddfod. A wedyn, ond wedyn eto, o'n i'n kind of hoffi'r syniad yna, cos byddwn ni'n talu, ond wedyn eto, byddwn fi'n creu bys yn lleihau nifer o bobl sy'n mynd i popeth. Ti hefyd yn byw yn Gaerdydd. Gwir. So, dychmyg y pobl sy'n gystadlu yn Eisteddfod sydd yn dod o Holyhead, neu Ynys Môn, neu Wrexham. Mae hynna'n rhan o'r hwyl sy'n gwersylla. Mae'n festival. Cos o'n jyst siarad meddwl mewn ffordd sy'n gwahanu y pethau mae pobl ddim yn gyda diddordeb mewn sy'n bobl ifanc. Fel person ifanc sy'n hoffi cerddoriaeth a campo a festivals, ond sydd ddim yn hoff iawn o barddoni neu o areithiau gan ysgrifenwyr, sy'n gwahanu'r kind of labels yna. Ar pwynt ar wahân, yn credu lle gall yr Eisteddfod wneud lot. Tywed y hen traddodiadau yna, trio wneud nhw'n rili perthnasol i pobl ifanc. A yn credu na'r ardal lle ni'n cael maes fi, ni'n cael popeth arall, ond sut ni'n gwneud Times Square, neu y hen traddodiadau yna perthnasol i pobl ifanc. Felly, bydden nhw'n parhau yn yr hun dymor.
Fi'n anghytuno, fi'n caru bod yn rhaid mynd i tyfu mewn i, os fi'n onest. Fi wedi progreso bod y boes mynd i steddfod i gael stickers a balloons, i boes mynd i mynd yn feddw a nawr. Fel wrth i mynd ymlaen, ti'n fawr siwr yn symud i'r maes carfannau yn bach. Byddai'n mynd i'r pafiliwn i watch o'r gorau. Pan ni'n ifanc, o'n i'n mysio mynd o'r cadeirio nawr fi then, so fi'n caru byddai'n symud efo hwnna. Ond o saf fi, fel rhywun sy'n dod, yn newydd i'r Eisteddfod, dwi hyd sa fi lan da, mynd o gwmpas a casglu stickers a stuff. Ie, fi'n siŵr dwi'n fel It was more of a Royal Welsh thing I fi, o'n i'n mynd i'r Royal Welsh, o'n i'n mynd i'r Eisteddfod. Ond, pobl ifanc, mae Berthnasol, ond i pawb ifanc yn Gymru, falle. 2 munud dyn. Brawddeg i gloi. O, dim fi o. Ie, mae fe fi'n credu bod yn berthnasol, a maen nhw'n trio gorau wneud yn fwy berthnasol i fwy o bobl bob blwyddyn sy'n dau amser fod. Dwi'n meddwl bod berthnasol i bobl ifanc. Yr unig beth dwi'n meddwl sy'n nhw'n gallu trio ehangu tyfod pobl sy'n dysgu Cymraeg neu sydd o gair o Cymraeg. Perthnasol, gigs, cinema, tango, Vegetarian. Ie, cytuno eto. Just trial fod yn fwy o berthnasol i bobl sydd ddim yn dod o deuluoedd Cymraeg. A just trial wneud y wyrgylch mwy croesawgar, really, ac gyda mwy o wybodaeth i helpu nhw.